Gonji khagla rok kwchar rok tong. Bwsa tong, bwsa tong. Khibu rok ta kirijak rok ma. Ya, ang kharwi tongkha. Sindai tei sindai pathai kharwi usuk watwi bai usuk tong tongyo. O tongmani ma kharo, lama lama ma kharo. Ekbar watwi para phai phainai mani phaimiya. Duibar phainai mani, duibar phaimiya hwnkhe ang sorok sorok. Bisoling lama lama ma kharo. Kharwi bolong, bolong phai lama kaisa tongo. O yang tei ma thango thangwi rong bagan bagan ma thango. Hwnkhe Sindraio thangmani twi kuthuk yang par khainai mani hwnkhe par khaimiya hwnkhe kisa usrui gar lama twi khai thangwi tei soba twi khai thangwi bisung sung thangwi themra bini sajik thangwi o kheto twi khai phaiwi kaisa bisra tongo mai bo ya aro thwima tongo. Hwnkhe ani gana tamo chwng tong o khe ang bui o bwkha thaka. Hwnkhe kaluk simi nokana bo tamo chwng tong kwchwng khai kwrwng chini khai ang yaktwi phasok phaiwi nainani kwchwng tong khe tei usui phaiwi teha naimani chwng tong oro ang yaktwi phaibiya. Hwnkhe nwng a kharwi tongphuru khai, aphuru nono riphrigwi tongma hai da ma tong? Ehe. Kharwi tong ang je tino, sindar sindar ma kharka, twi kuthuk kuthuk siliya, twi kuthuk songma habo. Hwnkhe nwng a kharwi tongphuru khai jaga rok sini da tong sa, mo o bolongo sokphaikha, mo muti phunani kheto o sokphaikha, hinwi sini da tong, mo chini para nok lama rok yang rok hinwi si sini. Siniya. Hwnkhe bo ang saka tei sini ma kao, habuk kuchuk. Sidrai habuk tei ma kao. Bolong bolong ma hapsuka. Tei kuthuk kuthuk se hai bwliya ma hapsuka. Hwnkhe nwng a horo tongphuru nwng bo jaga rogo thuka? Themla bolongo. Hwnkhe a thuphuru rok khai nini logi kebo tong ba nono sikiri tongo amtwi rok? Aphuru ani gana tamo chwng tong kwchwng khai. Ang borok se naitok naitok tong khai tamo chwng tong. Hwnkhe ang aitwi aitwi khai nokana phaijing sindrai bolongo teha habwi thwi tong suka. Hwnkhe habwi nong borok rok naichuk laimani, nukya wngkha ang oro mang habjak twi tong suka ang tei obo screen kha nukliya. Wngkha phaina lama siliya. Hwnkhe nono aswk uskang nwng kwma man dino, nwng jokhon burasa nukman dino, nono 100 200 jon naitukha bolongo, nwng bono khe nugwi da tong? Nuk tongo. Hwnkhe nwng borokno nuhunani chesta rok da khaikha ba nwng nuhun phano borokno khnaliya, bomtwi hai aphuru nwng bomtwi hai ma tong? Nuhun maya, nuhun naimani nuhun maya. Aphuru ati borok bukhuk mihibwi thuka khija, muthuo khija, achuk rio khija khai tongo. Achuk khaina bukhuk mihi mihi phai mwktwi thango. Hwnkhe wngkha nwng nono naituk phuru? Nini gana rogo naituknai rok soda sogwi? Sogwi ya. Nwng kha- Sogwi, kami to sogwi kya. Bo kami to sogwi khitar ka bo ano. Hwnkhe khitar man nangkha nini sago? Nangya, kubun side o khitaro. Oh. Hwnkhe nwng kha phuru chiri khogwi ang yango si rogo hin rogo sanano chesta da khai ni kha phuru? Khai ni kha. Hwnkhe borok khana khe khna? Khorang paya khai miya. Oboskir. Oboskirwi. Hwnkhe miya dibor rogo nono police rok thangwi rogo naitukha, nwng aborok khe nuhur da tong, police rokno naitukmani nono naitukma? Ang police rokno saimanya, kuskirwi ani. Hwnkhe nwng to sai, wngkha chwng to saimankha nwng sikamuk rok khosai tukha hinwi. A sikamuk rok nwng borok buphuru khosakha, bo jaga khosa tei? Sikamuk khosamani? Sindraio, wngkha twi kangwi tuk, kolombi tuk, tuk thangwi khosai tu. Hwnkhe nwng miya horo je nogo phaiphuru? Sinai twi bo kisa mankha. Hwnkhe nwng miya horo je nogo phaiphuru, nwng bahai khe saimankha mo no, chini nok, nwng nok lama phainani, bwrwi khe saimankha aphuru khai? Aphuru achomsa patharu. Hwnkhe nwng aphuru khai Achomsa patharwi, nok lama sini phaikha ta. Hwnkhe nwng aphuru khai o nini para o hapna phuru o lama rogo kwchwng kwchwng rok nini logi a je tongma rok aphuru khai kwrwi kha? Kwrwi kha. Hwnkhe nwng tabuk khe kiriwi da tongkho? Ehe. Hwnkhe nini sorirok tak bahai? Bokhorok kisa sare sare wngo. Miya horo bokhorok sare kisa kwchang kha. Hwnkhe nwng aswk himmani, horo himmani nwng yakung rok kaka phlajakha ba wngo kwsarok chakha bahai rok wngkha nini yakung rok? Kwsarok chakha wngkha. Yakung rok kwchang bikha mo kabli wngkha. Borok bo chai kagliya hwnkhe khaina rok se somoi. Hwnkhe wngkha nini bumung khai tamo kha? Mebar Debbarma. Oh, hwnkhe nini mo parani bumung? Kalkisra. Hwnkhe nwng to agi rogo aro musuk rok sena thango. Hwnkhe agi rogo kha tini mono puila. Borok kwbangma hau hau hwnkhe naitulai. Hwnkhe nwng a borok kwbangma no naituk tongphuru nwng aphuru kiri da tongsa? Kira kiri, sai mano no naituk tongo hini sai manmani. Nwng aphuru kiri da tong, a borok bai manjak khe borok ano bui siwano ba wngkha wan rok hini nwng aphuru kira kiri. Kiri tong. Hwnkhe nwng a borok rok ano naituknai rok no nukha khe nwng tep kharta. Kharta wng tongo, ang kunu sai miya. O, ang o bwskang. Nwng khai nogo no phaina muchung tongo, nini je logi tongnai bo khai nono kharwi toni ta, a burasa khai. Hwnkhe nwng nukma khai a burasa no nukma khai nukliya na. Borok no hwnma rok khe khna na. Khnao. Hwnkhe nwng oi khe tang oi hinya la, khorang hinya. Oi, oi hinmaya. Hwnkhe nono aro, nono tlang tongphuru nono kebo rok buya na bwla? Ehe. Hwnkhe mo aphuru nono mwtai rok buda bu hinta? Buya. Kosto rok dari? Riya. Sudu himni simi himni. Sindrai sindrai twi kotor kotor seya. Ito bolong bolong seya khaye. Borok ta yak rok, borok ta yak romwi rok himri na, hwnkhe no nwng no himna muchung tongo. Ang simi khe tongo aja na. Bango, asu jora rok na, asu jora. Hwnkhe nwng a sikamo khosamo khai sanjao khosao. Sarno hoite khojamani hor wngkha sanja. Ano kono rai bokha phuru. Chalaimung nunglaimung kwrwi kaplaimung kaplaimung ma tongkha. Tei bono ang asai ang thangkha ta. Hwnkhe mwtai nairwo maya, mwtai nairwo maya, yang borok kwbang kwbang rutuk laio maya, hwnkhe ang bo sori hai mang thangmo rutugo maya, hwnkhe kamang ma tongkha ta chalaimung nunglaimung kwrwi. Hwnkhe adino kwmamani, hwnkhe aswk din bo borok tong hin? Iko thaimala bolongo hin sao chwng horo khai phuru swngkha ta mai bwtwi khanwi. Hwnkhe soprom, tei bwthai bono wngko, tei chwngwi thang tongkhe bo abono latha bai buwi kumuni jaga horok thangkha ma hinwi ano sabai da. Hwnkhe norok aswk pal pal khe naitukmani, bo aphuru kai nogo nugwi ya tong hin? Aphuru wngko yango miya salo rutuk phuru kai nugwi tongo hinwi khorang khe panani dis kwrwi wngo hinwi saka. Hwnkhe miya hor thanaio bo nogo kiphilkha. Hwnkhe norok kimo bo bini ichhai da kiphilkha na uja rok nairi bwtwi rok? Uja mwtai nairwi kiphilkha ta, mwtai khairikha ta miya sojon da to, yango togla rok rohorwi, nakra rok rohorwi. Wngko mwtai khairima pore sokpaiya hinwi borok sai kwlang ta. Hwnkhe agi rogo tei mwtwi gotna rogo dang kha yang para rogo ba para gini gini rogo? Wngya. Mono puila. Kisa phano ani bwsano asai ang thangkha ta ang. Rutugwi maya mang, maya mang de. Kamang kamang sori rogo hamyani bagwi ang khai teibo bo chamung kwrwi thumung kwrwi. Ani bwsano rutungmang rutungmang maya wngkha ang khai asai aro wngwi kamang ma tongkha ta miya rogo. Hwnkhe aswk din to boto mai rok chai tongmani takha bini sori rok bahai? Tei bo abono bokhorok rok sajak tongkho, hwnkhe tini phungo tukuri, miya bo tukuri bo mali ang phai mai bwtwi khani jokado. Borokni hangsok kwrwi hai bre kosom bedok si nuksu ang miya phai phuru bono ta. Ang phai khe mai bwtwi khani kha hwnkhe olo khai bono naharwi chakha ta. Hwnkhe tukuri si maliya miya. Yakung rok bai telka. Hwnkhe yakung rok ha phano muthungwi mai bwtwi rok khanwi kwchango kwchango hwnwi komolong ma thwngkha ta. Hwnkhe bo ta aswk hopung sapung bolongo tongmani bini sori rok kunu kirikma kwsa rok cha sakha bwtwi rok? Iko chabai kha ta, chorok naimaya kha ta. Mo parani bumung khai tamo? Isna. Nini bumung khai tamo kha?